Iya. Kayu moné lung. Pokokné cang sakti. Nyén ja wanén mani. Aduh, né mara kayu. Jani genténg, jani kacoba jani. Iya. Hah, jani cang kebal, sing ada nandingin. Onyang asah ben cang. Rata cang tanah. Né mara genténg, jadi petako jani ketés cang jani. Aduh. Aduh. Aduh, sakit banget, aduh. Aduh. Aduh, sakit banget. Aduh. Aduh, keléng, sakit nih, aduh. Aduh, keléng, né gitu, kita ngeluh, kayak, aduh, lung, beli buat kayak jadi, aduh. Aduh, keléng, sakit hati, buat kayak, aduh. Aduh. Aduh, keléng, keléng. Nyesel kayak pola nih, bos. Kan, ai, sakit lima kayak, aduh. Sakit lima kayak, aduh. Pret, kenapa ci to? Aduh, kayak bolu. Aduh, gua nawang nih, bos, sakit. Aduh. Adi bisa sakit? Kenapa lah deh? Aduh, aduh. Né ada batako sing belah no. Aduh. Adi batako antem, emang nak beli apa? Aduh, aduh. Apa? Cang nak ngetés kekebalan gén. Kadang nak lung yo, ternyata sing. Aduh, libat. Lah, manying. Nah, nah. Aduh, cicing ili paruh. Cek dia kesetut bungut nyén. Aduh. Oh, lima nak sakit. Aduh. Aduh. Aduh, cek negak lu nih, lima kalian bos sakit, kalian nyutut batako. Eh, kapo cacing. Sing. Jadi sing idang ngudiang kok kayak jadi. Aduh, lain boleh molong, lain, lain. Kayak kali kayak jadi nih, aduh. Aduh, aduh, sakit, aduh. Kéngkén to beli kampret itu nah. Sakit. Di kampret, kéngkén to. Aduh, aduh. Liman cang sakit, bakat ngantem batako. Aduh, sakit. Oh, ngantem batako. Adi kedék. Tai kedék. Nawang kedék jak sakit, lima. Béh, patuh kita ling jak kedék. Ah. Lima sakit. Apa ci mai patuh cara ripa? Gila-gilaan bintang kan. Aduh, udah kuasa cang, ci bakat ngantem cangnya. Ih, dah, dah. Aduh. Cerik-cerik bengal, mai-mai ngewalek program di sana. Leng, sakit hati mu, aduh. Aduh. Aduh, sakit hati mu, aduh. Aduh. Kenapa ci, Bret? Lima sakit. Ci apa, apa ci tu koné? Aduh. Ada. Cocok ci né. Lima sing mau baju. Aduh. Berakik. Misi nas mesot. Lima sakit aja jadi. Lima sakit. Ci sebenarnya kenapa? Aduh, aduh, apa lah anak kena? Né, cang bakat ngantem batako, karena cang bela diri. Gara-gara nepuk nana di televisi tu, gitu. Hah? Televisi. Televisi gitu nah. Coba. Nah, tuh, bawa masuk cang. Si ngomong kan ngeres otak saya, coba. Ci dia main nih. Coba walek-walek cang mau misi nih, cara nak cenik-cenik urusan tu, mai tu. Wah, timpal maro mai nih. Walek orang. Cai pang kéngkén sebenarnya melajah bela diri, Bret. Kena cang kan melajah bela diri, to pang kebal, pang monyang jerih, takut nepuk cang gitu kena cang. Wah, pang jerih. jerih pang kebal. Oh. Baju saluk nang roras kan kebal cai. Terus sing tebal adané tuh, sing kebal adané tuh. Nah, patuh 11 12 tuh, kebal, kebal tuh. Ijo ya. Cai masih lengeh, Bret. Tawang matako masih antem. Men belah. Sing. Né, ro. Emang napa antem né sing matako? Ya culi antem. Jado. Masa sing ada? Sing ada. Sing ada? Oh. Ah, tawang itu sih cang itih ada keruputang ini. Ngomong-ngomong, Ci, teko uli ja, Ci, busan, Ci. Aduh. Né? Aduh. Alé bonsai. Hah? Punyan gamal amun ci bonsai? Yén né ba luung né to. Oh, luung punyanané to. Né jangan ngelah bonsai né kéné. Yén ada bén lateng bén. Punyan lateng amun ci bonsai. Oh, coba alé di sosmed nu. Emang ada? Makanya alé di sosmed, cek pasti. Pasti apa? Pasti sing ada. Wih, kada kayak aduh, kada kayak. Ceu, aduh. Tawa-tawa ya, genit nah dah. Ah, berarti seken begitu belajar ilmu tenaga dalam nih. Seken, emangnya Ci bisa, Dék? Ajahin nak cang, Dék. Nah, amun gitu kalah aja Ci belajar ilmu tenaga dalam, pang Ci duweg. Sama kasih, Dék. Pang ci nawang mereka, bisa cang kelo di Banten, pang ci nawang. Di Banten? Oh, coba ya takon banjar-banjaran, yén sing nawang cang. Wah, lama segitu ajahin nak cang. Mungkin caranya. Gampang, Banten, bo. Banten pecaruan, oh, Banten tebasan, oh, Banten pejatian, oh. Tuh sih bebantenan ada tuh. Maksudnya kota Banten ada tuh terkenal preman aduh. Preman jurus, oh. Oh. Sing, maksud cang Banten gitu. Ayo, kita ada serius, bro. Nah, jadi yang begitu, orangnya jepret. Mungkin cara. Nah, cing lah ya putih. Putih gelas. Nah, nah. Mana jep? Nih. Kéné ya sih. Kadang nak melihat itu. Ayo cek kemur rasan. Kemur. Hah? Adi minum, Ci, adi ya, adi. Men cang bedak sing minum. Wah, malu bedak, Ci, cara suud ngaé bangbang kan, Ci, no. Adi ngaé bangbang kan? Men suud ngaé bangbang kan bedak, Ci. Asing ya gitu, Bret. Nah, jadi cang seken ya, orin cang, Ci. Ci ngelah sing, yéh kéné. Yéh, jani mawadah aqua. Aqua tanggung nah ni gedé tu. Nah. Aqua gedé tu nah. Wadin yéh. Bo, jangan yéh deh. Jangan yéh, apa mai. Nah, orin cara né trik dong punya kebal ni. Mana emang? Nah, jadi bukan. Seken nih, seken nih. Oh. Nih. Wéh. Nah, ini nah yang mari seken nih. Nah, jadi Ci masih dulu. Nah. Tenang nih. Enaknya jadi jangan timpal. Ini jurus nih, Bro. Jurus apa? Oh, Bro. Boleh, Celo. Apa udah, Ci? Iya. Mula iya, bonceng orang api ini. Tai, udah timpalan. Nah, sekali, sekali. Ah. Sep, di gantinya nyemak cang nih, nah. Ada perubahan nih, Pret. Boleh, Jo? Apaan berubah? Oh, Ci ngejar. Ih, ngejar. Ngejar, oh. Oh, ngejar. Ya jelas lah ngejar, nah, lima cang ngejarin. Tai, blok-blok, aku biar timpalan. Nah, ini jadi seken nih, Pret. Wah. Ini seken aja nih, Pret. Pokoknya cek langsung nyusup kotak. Wah. Ini pokoknya aman sih ya. Boleh jadi tentek nah, Pret. Resapkan, Pret. Bayangkan, Ci ngelah jurus liu, Pret. Boh. Boleh jadi muncok nama gedel nih, boh, Pret. Boh. Iya. Lah, ibu jelema to. Lén ba ngecrot, lén ba misi malaib buin jelema to.